Ya, nanti. Atau pakai ini, kalian makan sini. Ya. Sesak kalau naik-naik lagi. Terakhir ya? Kan udah 30. Iya kan sampai tadi pas. Iya, udah ya. 4.30, setengah 5. Selamat melayani. Oh iya, iya. Ke bawah, Pras. Oh iya. Air ya? Air. Dek, ini jubah kalian, Ron. Jubah-jubah. Pakailah. Minumnya belum diantar itu. Nih, nih, nih. Ini es. Jangan es, mana muat es sama es. M, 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 M. M, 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 M semua ya? Nggak ada, Bang. Aldi L kali. 3 M, 1 L. Oh ya, pas. Di, di. Yours. Bang Roni. It's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. Oh, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship His holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, and oh my soul, worship His holy name. I will sing like never before, and oh my soul, worship His holy. Bless the Lord, and bless the Lord, oh my soul, and oh my soul, worship Your holy name. I sing like never before, and oh my soul, worship Your holy name. And on that day, if my strength is failing, the end draws near, and my time has come. Oh, still my soul will sing Your praise unending. Sing it out. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, and oh my soul, worship His holy name. Worship, come sing like never before, and oh my soul, worship His holy. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, and oh my soul, worship His holy. Worship, worship, sing like never before, and oh my soul, worship His holy name. For I exalt Thee, and I exalt Thee. I exalt Thee, oh Lord. Come on, lift your hands tonight, sing it to Him. I exalt Thee, and I exalt Thee, and I exalt Thee, oh Lord. Come on, lift your voices. Hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Shalom Bapak Inang yang dikasihi Tuhan. Shalom, selamat pagi. Ada sukacita. Sebelum kita memulai ibadah Paskah kita pagi hari ini, ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan, bahwa hari ini kita akan mengikuti ibadah secara aktif. Jadi kami tidak akan mempersilahkan berdiri atau duduk. Bapak dan Inang serta jemaat yang ada di rumah boleh memperhatikan ibadah ini dan kita akan mengikutinya dengan aktif. Itu yang pertama. Lalu saya ingin kita semua melihat ke kanan dan ke kiri dan katakan, "Kristus sudah bangkit." Kristus sudah bangkit. Jemaat kita yang di rumah juga, Kristus sudah bangkit. Amin. Tarpuji ma Kristus, na dob patupuhon hita kuria ni GKPS Cililitan. Baik hita na dong i gareja on, sonai homa nasiam ganupan, na mandihuti ibadah live streaming di rumah. Bani sadari on patut do hita marmalas ni uhur, halani boi hita marayahon kebangkitan ni Kristus, marayahon kemenangan Tuhan Yesus humbani hamateian. Kuasa parpuhoon ni Jesus. Itu adalah tema Minggu Paskah pertama kita hari ini. Tongon do, Hamatean ni Jesus mantaluhon ganup dosa pakon hamatean. Kebangkitan Kristus memberikan kuasa bagi kita untuk mengalahkan rasa takut dan khawatir akan kehidupan kita yang akan datang di tengah pandemi COVID-19 yang juga belum berakhir sampai saat ini. Kuria ni Tuhan, ase dear parsiapkon hita ma uhurta, laho mamasuki ibadahta, mamasuki hadirat Tuhan. Ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Hatuahon do, hamegahon do parpuho ni Tuhan Jesus in. Roh sipagolu bani pardosa, mega ma uhurta in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai, ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, Tarima kasih ma Bamu, halani domma italuhon Ham sibolis, dosa pakon hamatean, marhitei parmatei pakon parpuhoonMu. Seng be pala mabiar hanami mangidah hamatean, ai Ham do ulu ni nami janah pagori ni Ham do hanami. Domma ipadarat Ham hanami humbani hagolapan hubani haliharon, humbani hamatean hubani hagoluhan. Ai pe roh ma Ham hu tongah-tongah nami, pargogohi Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase ibagas haporsayaon na manggoluh ampa pambalosion na sintong hanami i lobeiMu. Amen. Tuhan Jesus domma matei i Golgota, pasaloseihon haganup dosanta. Age pe gerger dosanta songon hasumba, ganupan isasap Tuhan do in. Siapkon hita ma dirinta mamasuki hasasapan ni dosa. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopMu in bennami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansompotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon hubanta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma talu hamateian ibaen Tuhan Jesus in, ai manggoluh use Tuhan songon hinahatahon in. Haleluya. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bai Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong, mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon. Mandoding ma hita humbani Haleluya 241, bait 1 pakon 3. Salom. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Sonai homa nasiam hasoman nami haganupan na mandihuti kebaktian melalui live streaming na i rumah. Salom, selamat Paskah ma hubanta haganupan ibani sadari on. Ibani sadari on, Minggu 4 April, adong do piga-piga penegasan tingting atau tugah-tugah hubanta. Na parlobei hanami mangkatahon hubanta haganupan, halani totap dope kondisi lang kondusif bani COVID-19 on, ase totap ma hita mengikuti protokol kesehatan, jaga jarak, tetap pakai masker, hindari kerumunan, dan selalu makan makanan yang bergizi. Janah ulang lupa tene, tetap bersyukur kepada Tuhan. Aha pe na masa kondisi on, hita mangindo gogoh, ase tetap hita margogoh, menghindari ai ma COVID-19 on, ase tetap hita ibere imun yang kuat, ase terhindar hita hubani COVID-19. Adong piga-piga tambahan na parlobei. Berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Japilin Munte, Ompu Elisben Munte, ai ma orang tua ni Eben, Samas Eben J. Munte, bani ari Kamis tanggal 1 April 2021 i Sumatera. Janah mulak do keluarga ai ibani panorang ai. Na paduahon, domma marujung goluh ai ma orang tua ni, inang orang tua ni Samas Wardinsen Saragih, i Huta Mangade tanggal 3 April, Janah mulak do keluarga ai hu huta haganupan, ase tongtong ma itonggohon hita sidea haganupan horas-horas, sehat-sehat, mulak hu Sumatera, janah boi mulak hu Jakarta on ibagas na horas-horas. Ase haganupan pe acara tongtong mardalan ibagas na dear. Tugah-tugah pasal pembinaan atau edukasi SAMAS. Porlu ipatugah hanami, domu hubani hasil sosialisasi petunjuk pelaksana Juklak bani tanggal 1 Februari 2021 pakon rapat tindak lanjut sosialisasi Juklak SAMAS, pengurus GKPS Resort Cililitan pakon PHMJ sa-GKPS Resort Cililitan bani tanggal 6 Februari 2021. Ihaporluhon mambahen edukasi sosialisasi hubani SAMAS pakon na saperiode pakon na dua periode i GKPS Resort Cililitan. Marhite ai iadongkon do pembinaan atau edukasi na ibaen i Resort Cililitan. Na parlobei domma ibaen na tanggal 3 April. Na paduahon ibani tanggal 4 April, na patoluhon holi ibaen tanggal 11 April, na opathon tanggal 10 April, haganupan on ni melalui Zoom. Ibani tanggal ai ase ipangindo hanami hubani nasiam haganupan, SAMAS na saperiode pakon na dua periode, ase tetap mengikuti acara edukasi atau pembinaan SAMAS on, ase holi ibani panorangni, ibani pemilihan untuk pelayanan SAMAS atau sintua, ase ibotoh hita tene aha ma na tugasta, aha ma sihorjahononta, ase boi holi ibagas pelayanan ai, lang gobir hita bani pelayanan ai. Domma tangkas ibotoh hita, lang atap pe SAMAS atau sintua, pelayananni ai sarupa do i jemaat on, itu adalah melayani Tuhan. Jadi halani ai do ibaen hanami songon edukasi pelayanan ai, ase tangkas torang ibotoh hita pelayananta, na dob itodoh Tuhan do hita ibani pelayanan ai. Jadi hubani nasiam haganupan, ingat nari, ulang lupa ibani mengikuti setiap jam 15 ibaen melalui Zoom, janah domma ibagi ai hubani kan setiap jemaat ise holi na martugas ibani pembinaan ai. Na mangihut ibani patar tanggal 5 April, iadongkon do Minggu Paskah Tuntunan, parmasukni jam 18 WIB i gerejanta on, ase haganupan sipartugas pakon hita pe roh ma mengikuti ibadah kebaktian tuntunan, ai ma Paskah Tuntunan ibani patar tene. Na martugas ijai parambilan Pendeta Bede Sumbayak, agenda SAMAS Tongdi Raja Purba, doding SAMAS Jaya Simarmata. Ase ibani patar hita na boi hadir sesuai protokol kesehatan, hadir ma hita mengikuti ibani Paskahta ai. Na mangihut kegiatan ni seksi bapa. Ibani hari Selasa tanggal 6 April tetap do ibaen hita jam 19 WIB melalui Zoom. Iadongkon do PA seksi bapa, na mangidangi ijai Bapa Pendeta John Martin Elijon Damanik. Ase hubanta bapa na dong i kuria on, ase tetap ma hita mandihuti acara seksi bapa melalui Zoom meeting. Sonai homa hubani seksi inang, ibaen do PA ni inang bani tanggal 7 April 2001, ipungkah mulai jam 17 WIB melalui Zoom. Ase hubani nasiam haganupan na martugas pakon inang na dong i kuria on, ase ibere ma panorangni mandihuti ai ma PA ni wanita. Ase hubanta haganupan, ibani na domma idihuti hita kebaktian mulai hari Kamis, sonai homa ari Jumat, pakon sadari on, pakon patar. Ase pe hita mengikuti kebaktian tetap mengikuti protokol kesehatan, jaga jarak, age pe ibaen sonai ase tetap hita lang mengganggu ketenangan lingkungan. Ai ma na piga-piga na boi padas hanami ibani panorang on songon tingting hubanta atau warta ni hurianta on. Ase ibani panorang on martonggo ma hita marhite tonggo doa syafaat. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marianan i nagori atas, Ibani panorang on roh do hanami Bapa, mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobei-Mu. Halani hampok hanami do Tuhan, idop pakon holong ni atei-Mu hubannami marsada-sada. Tongtong do Tuhan, iparmudu-mudu Ham pargoluhannami. Janah das i panorang ni siang ni ari on Tuhan, boi hanami riap martumpu haganupan i gerejanami on humbani Jemaat GKPS Cililitan, mengikuti ibadah Paskah pardingatan parpuho ni Ham Tuhan Jesus humbani hamatean. Ibani ai haganupan Tuhan, halani idop pakon holong ni atei-Mu do hubannami haganupan, ase boi tongtong hanami ibagas na horas-horas, ibagas na sehat-sehat haganupan, halani idop pakon holong ni atei-Mu. Sonin do Tuhan, ibani panorang on pe ipadas hanami Bamu, ibotoh hanami Tuhan hubani hanami haganupan, anggota jemaat-Mu, marbage-bage do Tuhan paruntolan na dong bannami. Lang boi sarupa Tuhan, tapi tangkas do in i lobei-lobei-Mu. Hu Bamu do ondoskon hanami haganupan in Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere gogoh, na mambere kekuatan hubannami, ibani pardalanan ni goluhnami. Ase tongtong ma Tuhan Ham ibahen hanami sebagai pangajamannami. Tarlobih Tuhan, ibani sadari on, na dob iperingati hanami Tuhan parpuho-Mu humbani hamatean, domma italuhon Ham Tuhan kuasa ni sibolis, pakon hamatean pakon dosa. Janah in ma Tuhan hubannami, hanami pe haganupan anggota Jemaat GKPS Cililitan, na hadir i gereja on sonai homa na i rumah. Ase puho ma Tuhan haporsayaonnami marhitei na kebaktian on, ase ulang sonin Tuhan perayaan on ni lewat sonin humbannami, tetapi menjadi bangun iman haporsayaonnami, tongtong toguh marpangajaman hu Bamu, tarlobih ibani kondisi-kondisi na masa on. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan hasomannami na tarlobih na lang boi dihut ibani kebaktian on halani parnaboriton ni parangkulaon, na irawat i rumah, na irawat i rumah sakit, na pemulihan, hubani haganupan soman Tuhan, ase tongtong ma Ham mangkasomani, ai ma Inang Rita boru Purba, Ica boru Saragi, Rut boru Saragi, Rani boru Sinaga, Yanti boru Purba, Haposan Purba, Bapak Paber Simarmata, Bapak Tambok Simamora, Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, Bapak Erik Sinaga, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Johan Sinaga, Bapa KM Simanjuntak, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Inang Sintua Salimah boru Purba, Inang Antaria boru Purba, Inang Nursiah boru Hutajulu. Tuhan, ibani goran-goran na dob ijahahon hanami, atap adong dope hasomannami Tuhan lang boi igorani hanami. Tapi tangkas do in Tuhan ibani Ham, ase hubani haganupan hasomannami on Tuhan ibagas pemulihan na pardoboritan atau irawat i rumah atau i rumah sakit. Ham ma Tuhan na manambari. Ibotoh hanami Tuhan lang tuh gogohnami, lang tuh pangarusannami Tuhan ibani haganupan na masa on. Tapi yakin porsaya do hanami Tuhan, margogoh do Ham Tuhan hubani haganupan. Halani tangkas torang do Tuhan ibotoh Ham do aha na masa on ibani hanami, tarlobih ma Tuhan hubani pribadi-pribadi masing-masing ibagas perawatan hasomannami on. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere gogoh marhite tambar, marhite bantuan medis, marhite bantuan keluarga, ase baen Ham ma in haganupan Tuhan hite-Mu na mambere kesehatan hubani sidea. Papodaskon sidea Tuhan malum humbani naboritni, ase boi Tuhan hanami riap martumpu mamuji pasangapon Ham. Sonai homa Bapa hage haganupan haporluan-haporluan na hujin, melalui biaya pakon ekonomi, ase tongtong Ham Tuhan na mambere manambahi, ase tercukupkan Tuhan aha na porlu ibani haganupan keluarga ni hasomannami ibagas naboritan on. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe tongtong Tuhan martonggo do hanami bani orang tuanami, na dob lansia, Inang Naomi, sonai homa Tuhan na tading metek. Ase ondos hu Bamu ma Bapa hasomannami on haganupan, tarlobih Tuhan ibani orang tuanami na dob lansia, ibani hatuaonni tongtong Tuhan, ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere malas ni uhur, age pe sidea Tuhan ibani lanjut usia, tetapi semangat tongtong sidea Tuhan mamuji pasangapon Ham ibani goluh ni sidea. Sonai homa Tuhan Inang Naomi pe, tongtong Ham mambere gogoh pakon mangurupi ibani keluarga on, ase haganupan Tuhan kebutuhan-kebutuhan keluargani tetap terpenuhi ibani sidea. Age pe Tuhan niombah nami na tading metek, Ham ma tongtong Tuhan menjadi bapak yang baik, Ham ma tongtong Tuhan na boi mambere podah-podah hubani sidea marhite orang tua na adong i tongah-tongah ni lingkungan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan tong martonggo do hami Bamu, ibani haganupan anggota jemaat nami na marulang tahun. Ibani na saminggu on tongtong Tuhan lang boi targorani hanami, tapi Ham tongtong na mambere malas ni uhur bani sidea haganupan, ibani tambah umur ni sidea, ase tongtong sidea Tuhan ibagas na malas ni uhur, ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Bapa hu Bamu, ai ma hubani haganupan niombah nami, pemuda-pemudi nami Tuhan, ibani jemaat nami i GKPS Cililitan on. Na marsikola sidea Tuhan, ase Ham tongtong na mambere kerajinan, ase tongtong sidea Tuhan ibagas na rajin marsikola, ase boi Tuhan sidea lulus atau tamat ibani parsikolahonni, boi mengikuti dengan baik. Sonai homa age niombah nami na dob lulus Tuhan hubani parsikolahan ni sidea, na manorihi horja pe tongtong sidea Tuhan bere Ham kesabaran, ase boi dapot ni sidea tongtong Tuhan horja ni sidea sesuai hubani talenta-talenta ilmu na dob ijalo sidea. Age pe Tuhan niombah nami, na dob cukup dewasa Tuhan, na sihol marhajabuan Tuhan, ase Ham tongtong Tuhan na mambere hubani sidea Tuhan pasangan yang baik, pasangan yang cocok, sesuai hubani harosuh-Mu pakon harosuh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan pe tongtong Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan kuria-Mu, ai ma niombah nami na balita pakon na SD atau SMP, na mengikuti ujian-ujian akhir ibani panorang on, ibani bulan April on. Ase tongtong sidea Tuhan ibagas na giat belajar, age pe Tuhan melalui live streaming, tongtong sidea rajin mengikuti aturan belajar humbani sekolahni pakon guruni. Ase age hubani orang tua Tuhan na mangajar sidea, na marlatih sidea i rumah Tuhan pakon na manajari, ase bere Ham tongtong kesabaran hubani haganupan orang tua Tuhan, ai ma na mangajari niombah nami Tuhan ibani sekolah dasar SMP, ase haganupan in Tuhan mardalan ibagas na dear i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan pe tongtong Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan anggota jemaat-Mu, na dob mambere banggal ni uhur huban jemaat nami i gereja on, ase tongtong ma Tuhan Ham ma na mambere horja na madear, pertambahan ekonomi, pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Ase marhitei in Tuhan tongtong sidea boi marmalas ni uhur ibani na mambere, ai ma banggal ni uhur ucapan syukur hu Bamu Tuhan marhitei jemaat GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan pe tongtong Tuhan martonggo do hanami Bamu hubani haganupan hanami anggota majelis na dong i jemaat GKPS Cililitan. Ase tongtong hanami Tuhan margogoh, setia dalam pelayanan i tongah-tongah ni pelayanan nami. Ase marhitei pelayanan ni haganupan majelis Tuhan, boi ma dapotan hagoluhan anggota jemaat nami, ibagas marmalas ni uhur sidea Tuhan, marhitei pelayanan nami majelis na dong i jemaat nami on. Ase tongtong hanami Tuhan, aha na dob ondos huban nami, ase bertanggung jawab hanami Tuhan hubani haganupan tugas tanggung jawab nami sebagai pelayan i tongah-tongah ni pohon anggur-Mu Tuhan, terlebih i tongah-tongah ni jemaat nami GKPS Cililitan on. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan pe tongtong Tuhan martonggo do hanami Bamu, ai ma bangsa dan negara nami, ibani kondisi-kondisi terakhir on Tuhan, bahat do kejadian-kejadian na leng harosuhkon hanami. Ase marhitei Tuhan, ase Ham ma Tuhan marhitei Tondi-Mu na pansing in, ase roh hubani haganupan uhur pikiran ni hanami haganupan bangsa Indonesia. Ase ulang hanami Tuhan na mambahen perbuatan-perbuatan tidak terpuji i tongah-tongah ni peradaban nami i bangsa Indonesia on. Terlebih Tuhan pimpinan-pimpinan Tuhan, mulai pimpinan terendah pakon tertinggi, terlebih Tuhan Presiden nami Presiden Joko Widodo, ase tong bere Ham bani sidea Tuhan kekuatan, kemampuan, pakon bisuk na humbamu memimpin negara nami on Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear, ase boi Tuhan aha pe na dob icita-citahon menjadi menyejahterakan seluruh keluarga, seluruh rakyat Indonesia on boi mardalan ibagas na dear. Pado Ham Tuhan tahi-tahi ni sibolis, ai ma Tuhan na mengganggu ketenangan ketertiban ni negara nami. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorongan pe Tuhan, martonggo do hanami Bamu hubani haganupan jemaat na ijon, sonai homa na i rumah, age pe Tuhan melalui live streaming mengikuti kebaktian nami. Ase tongtong Tuhan ibagas na biar hu Bamu, ase tongtong Tuhan ibagas na tetap setia, na dear mengikuti kebaktian, age pe lang hu gereja Tuhan, age pe melalui live streaming. Ase ibani in pe Tuhan, Ham do tong na hadir i tongah-tongah ni keluarga nami, i tongah-tongah ni rumah tangga nami, na mandihuti live streaming in. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan, hubani haganupan pandita nami, full timer nami, na dong i Resort Cililitan on. Ase tongtong ma Ham tongtong Tuhan na mambere kekuatan hubani sidea, tongtong mambere hikmat kepintaran ibani pelayanan ni sidea i tongah-tongah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Tuhan, sihol ma hanami manangar ambilan na nipadas ni pandita nami, Pandita Juniaman Tawar Saragi. Ase Ham ma Tuhan tong Tuhan na marsahap marhitei Tonduy-Mu in hu bapa in Tuhan, ase aha pe Tuhan na ruar humbani pamanganni, aha pe Tuhan na dob ihadasuan nami, boi Tuhan iarusi hanami, janah boi ihorjahon hanami ibani pargoluhan nami. Sonin homa Tuhan, ase Ham marpasu-pasu tong Tuhan hubani keluarga ni pandita nami on, ibagas pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat dope Tuhan na sihol sipanginon nami Bamu. Tapi porsaya do hanami Tuhan, domma parlobei Ham Tuhan mambotoh in haganupan aha na tang siparlunan ibani pardalanan ni goluh nami. On ma Tuhan, ibani siang nari on ni, tonggo pangindoan elek-elek nami hu Bamu, na hurang sempurna pe on Tuhan, sempurnahon Ham on ibani panjaloon-Mu, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. O hamateian, ijan do nuan sorotmu in? Puho do Jesus humbani na matei. Nagori toruh, ija do hamonanganmu in? Maluah do Jesus humbani gari. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, bani Minggu Paskah sadari on, hari kemenangan, parpuho ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni Naibata banta ai ma tarsurat bani Markus bindu 16, mamungkah humbani ayat 9 das hubani ayat 18. Markus 16 ayat 9 das hubani ayat 18, sonon ma hata ni Naibata, dear ase erik-erik hita. Dob puho Ia girang sogod bani ari parlobei ni minggu ai, ipataridahkon ma diriNi parlobei hubani si Maria Magdalena, humbani do iusir ijia pitu setan. Ia pe laho ma patugahkon ai hubani halak na mangkasomani Jesus hinan, na marhoru anjaha tangis ai. Tapi dob ibogei sidea ai, na dob mulak manggoluh Ia anjaha ipataridahkon diriNi bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya sidea. Dob ai ipataridahkon ma use diriNi ibagas rupa na legan hubani dua halak humbani sidea, sanggah laho sidea hu huta na legan. Jadi laho ma sidea patugahkon na masa ai bani na legan ai, tapi seng porsaya age sidea. I pudini ai, ipataridahkon ma diriNi bani na 11 ai, sanggah na hundul sidea mangan. Ipinsang ma sidea, halani hurang porsaya sidea anjaha hengkeng uhur ni sidea. Ai seng porsaya sidea bani halak na mangidahsi dob puho Ia. Dob ai nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan na Madear in bani sagala na tinompa. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya: Marhitei goranKu usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jomputon ni sidea do ulog, anjaha age pe inum rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum ma sidea. Ai ma dasni. Selamat Paskah ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hubani nasiam orang tua nami, age niombah nami na dong i rumah, selamat Paskah. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sapaan na parlobei nongkan na ipadas siboan doding ai ma, Selamat Paskah, domma puho Kristus. Ai ma na ipestahon hita sonari, bahkan hampir seluruh orang Kristen yang ada di dunia mamestahon tongon-tongon domma puho Kristus, domma talu hamatean. Domma talu hamatean, anggo Paulus mangkatahon, "O hamatean, ija do sorotmu?" Sorot ni hamatean domma lang margogoh be. Sorot ni hamatean domma dipatahkan oleh Yesus Kristus bani hayu parsilang i Golgata. Janah puho bani ari patoluhon, na ipestahon hita bani panorang on. Layak dan wajar hita marmalas ni uhur bani panorang on, halani kebangkitan Kristus menjadi jaminan kebangkitan kita kelak. Kemenangan Kristus adalah jaminan kemenangan kita juga melampaui haganupan aha pe na masa na idompakkon kita. Walaupun jalan menuju salib itu berat, itu juga gambaran kehidupan ni goluhta, Bapa Inang. Tapi age pe sampai mate hape hita on, Tuhan memberikan jaminan hubanta, domma monang Ia, janah hita pe gabe monang ma homa. Hari kemenangan, ai ma na ipestahon hita bani panorang on. Faktani aha, Bapa Inang? Faktanya kubur kosong. Artini kemenangan Kristus, parpuho ni Kristus bukan omong kosong. Dengan kubur kosong, tidak ada omong kosong ijai. Faktani aha homa, Bapa Inang? Faktani age pe domma sonai ketat ni penjagaan ni tentara Romawi panorang ijia i kuburan ni Jesus, tapi Yesus bisa melampaui ruang dan waktu untuk boi puho janah menampakkan diri hubani susian pakon Maria Magdalena bani panorang ai. Bahkan faktani na patoluhon ai ma bahwa batu sudah terguling. Dan itu adalah fakta na patoluhon bahwa Kristus sudah bangkit. Artini aha, Bapa Inang, domu hujai? Domu bani fakta-fakta na isobutkan nami nongkan. Age pe buei dope adong fakta na legan anggo ibasa hita Bibelta bani kitab Injil Evangelium on. Na sihol sobuton nami bahwa walaupun dunia bisa membatasi, ternyata Kristus bisa mengatasi. Ini hal yang luar biasa bani Paskahta bani panorang on. Ada dunia yang bisa membatasi kita bani panorang on, baik untuk ke gereja, membatasi kita untuk bersalaman, untuk bersendagurau, membatasi kita untuk pesta ke sana kemari. Halani Covid on, halani pandemi on, dunia membatasi kita. Tapi sadari on, Yesus sihol mangkatahon, walaupun dunia membatasi kita, tapi Yesus mampu mengatasi ai haganupan. Dan fakta-fakta ai taridah do ai bani parpuho ni Kristus, baik humbani batu yang sudah terguling, pakon sonai ma ketatni ibaen tentara bani panorang ai, tapi Yesus mampu mengatasi. Bapa Inang hita haganupan, ini juga pantas kita syukuri hari ini. Pantas ma hita marmalas ni uhur homa ibagas sadari on. Ketika i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on ada Tuhan yang senantiasa mampargogoi hita untuk mengatasi haganupan na masa na idompakkon hita bani goluh on. Satahun on banyak orang yang nyaris kehilangan pengharapan, nyaris kehilangan penghasilan, nyaris memang bahat na putus asa, patah semangat selama setahun on. Seolah-olah ada batu-batu yang menutupi perjalananta on. Seolah-olah adong batu, mungkin songon si Maria mangkatahon ai, ise ma holi manggulangkon batu on banta. Jangan-jangan pertanyaan ini sering muncul di tongah-tongah ni goluhta sebelum kita memasuki Paskah hari ini. Ise ma holi, siapa yang menggulingkan ini batu on? Sementara batu besar sedang ada i lobei ni matanta, bisa menghalangi pandangan kita. Boi hita gabe lang boi untuk mandalani goluh on secara normal. Tapi faktani na mangihut isobutkan nami do humbani teksta on, sampai sadari on kita masih mampu mengatasi. Bukan karena kuat gagah kita, Bapa Inang. Sedo halani hamaloanmu, bukan karena semata-mata, salinari semata-mata halani kerajinanmu cuci tangan, kerajinan pakai masker, bukan semata-mata, bukan semata-mata. Tapi mari lihat ada Tuhan di sana yang bekerja untuk boi ham mengatasi ai dan mengikuti protokol kesehatan yang ada. Anggo lang halani ai, lang adong da. Tidak. Halani hubanta haganupan, bani Paskahta satorap on homa, kita rayakan kemenangan ini. Kita rayakan bagaimana Tuhan bisa mengatasi hita, mengatasi pergulatan hidup yang begitu berat selama setahun on. Sahali nari garis bawahi hita, Inang, mungkin dunia bisa membatasi horjangku, dunia bisa membatasi ekonomiku, dunia bisa membatasi pikiranku, dunia bisa membatasi kreativitasku, tapi marhitei Paskah sadari on sihol mangkatahon, jangan takut bahwa Tuhan mampu mengatasi haganupan kemandekan, bahkan kemacetan sadokah pandemi on. Itu kemenangan yang kita rayakan hari ini, Bapa Inang. Pestahon hita ma ai. Janah na gabe pertanyaan na mangihut hubanta, na gabe renungan domu bani Paskahta, okelah, kita sudah menang hari ini. Okelah, kita sudah melihat bagaimana Tuhan mampu mengatasi haganupan. Persoalannya, Prapaskah sudah kita rayakan. Begitu hebat, begitu luar biasa. Sungkun-sungkun hubanta sonari, what next? Pasca Paskah ini, apa yang mau saya lakukan? Ai do na perlu sonari. Anggo sonai ma Tuhan boi mengatasi goluhku, what next? Aha selanjutnya? So what? Kan, anggo istilah ni pemudanta, so what gitu loh nini kan. Setelah ini bagaimana? Nah, kemenanganta on ternyata do hubani teksta bani panorang on berisi tanggung jawab. Kemenangan kita hari ini berisi tugas hubanta marsada-sada haganupan, Bapa Inang. Tidak serta-merta ada orang yang menang, pesta pora dan segala macam, tapi setelah itu langsung berpangku tangan. Lang ai. Tapi bani teksta on, isuruh do hita ase boi marsaksi pasal aha na domma ididah hita. Marsaksi pasal aha na domma iahapkon ham bani pesta Paskah sadari on, bagaimana Tuhan begitu luar biasa berbuah di tongah-tongah ni goluhta. Marsaksi pasal fakta na domma ididah hita bahwa Tuhan sudah menang. Bahwa Tuhan sudah bangkit. Artini aha? Setelah Paskah ini kita disuruh untuk bermisi. Setelah Paskah ini kita disuruh untuk bersaksi. Setelah Paskah ini disuruh kita untuk menjadi orang percaya yang tidak berpangku tangan, tapi songon Matius 28 mangkatahon, "Pergilah ke seluruh dunia." Sedo mangkatahon, anggo au lebih menerjemahkan on, dunia tidak semata-mata harus pergi ke hu dia do, hu Afrika, atau hu Mentawai, atau hu dia. Tapi lang. Tapi pergilah, ke mana kita bisa pergi sekarang? Jadilah pemberita Injil di sana. Ke mana kita pergi sekarang? Jadilah sebagai misionaris di sana. Jadikan hidupmu menjadi Injil itu sendiri. Artinya apa, Bapa Inang? Domma di teksta on, sihol hita ase taridah namin, gati do itangar hita visi dan misi. Visi dan misi. Visi ai ma tujuan. Mau jadi apa kita kelak? Itu biasanya jangka panjang. Misi ai ma apa yang mau kita lakukan, tindakan apa yang mau kita lakukan untuk mencapai visita ai. Visi misi on ma sonari na porlu ipondos hubanta dob hubani Paskah on. Apa selanjutnya yang mau kita lakukan? Ganupan do hampir organisasi memiliki visi misi. Organisasi, gereja, tumpuan, aha pe anggo ibasa hita haganupan, AD/ART ni pasti berisi sai visi dan misi. Apa tujuan mereka? Janah aha ibaen tindakan-tindakan apa yang mereka lakukan untuk mencapai visi itu? Anggo sebagai halak na porsaya hita, visi ni ai ma ase boi gabe hita on garam dan panondang i tongah-tongah ni dunia on. Itu visi kita. Misi kita apa? Bahat tumang na igambarhon do hubani teksta on. Secara GKPS, visi kita sekarang adalah gabe gareja na sari janah siboan pasu-pasu. Sehingga arah ni haganupan program GKPS adalah untuk mencapai visi yang dimaksud. Fokus hujai ma hita, halani kegunaan visi itu apa? Salah satunya adalah biar kita fokus. Biar ada prioritas. Jadi lang boi maruhur-uhur. Lang boi maruhur-uhur. Adong do piga-piga gereja. GKPS do da. Uhur-uhur ni dasa. Marosuh ia mambaen ambilan ni hanjani, baik hanjai. Ando marosuh hanami sonari nini. Enggak. Susu karatta domma iatur. Susu kara kita sudah diatur untuk sampai kepada visi itu. Sehingga jangan melenceng dari visi. Halani aha? Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Misi tidak boleh bertentangan dengan visi. Lang boi. Tapi harus sejalan. Tapi ketika kita melenceng dari sana, boi do lang tercapai visi ai. Sehingga semua organisasi, semua tumpuan, semua apa pun yang namanya di dunia ini pasti punya visi dan akan berbuat apa yang mau mereka lakukan untuk mencapai misi yang dimaksud. Masuk hita hubani pribadita. Bapa Inang hita haganupan, aha do visimu sebagai halak na porsaya? Aha do visimu, Bapa Inang, baik sebagai majelis, sebagai sintua, syamas, tongkin nari laho manjatuhkan pilihan ham. Baik sebagai keluarga-keluarga, sintua dan syamas. Aha do visimu sonari ketika menjatuhkan pilihan holi ham? Anggo ikutip hanami doding ni aha, di kamar 13 je Marpaung. Visi ni jadi jolma na denggan nama au. Wah, itu menarik sekali. Ai ma visi ni, dokkon masuk ia hu kamar 13. Jadi jolma na denggan nama au. Misi ni aha? Ndang ulahonku be sisongon i. Ha, kan? Je Marpaung aja punya visi misi. Jadi hita sebagai orang Kristen, sebagai halak na porsaya, bahkan diperkecil hita, mari kita kerucutkan lagi, sebagai anggota majelis jemaat. Aha do visita sonari? Visi untuk sukses, ya. Visi untuk bahagia, ya. Visi untuk menjadi menkes, ya. Menantu kesayangan, ya, ya juga. Semua itu visi. Tapi seberapa hebat kita untuk melakukan ase boi tercapai visita ai? Ada orang visinya supaya cepat lulus, tapi lang ongga marlajar. Itu membunuh visi. Berapa banyak hita, Bapa Inang, age pemuda na adong ijon sonari, berapa banyak kita dalam apa yang kita lakukan itu membunuh visi kita. Membunuh visi orang tua, bahkan membunuh visi Tuhan kepada kita. Halani aha? Tindakan-tindakan yang kita lakukan lang boi songon nini je Marpaung ai. Agak ahon. Ndang ulahonku be sisongon i, gitu. Ndang ulahonku be sisongon i. Jangan bunuh visimu, Bapa Inang. Sebagai siama, jangan bunuh visimu, lanjutkan visimu. Sebagai apapun, lanjutkan visimu. Adong do jolma na lang adong visini, adong. Adong. Bahat do jolma na lang adong visini. Makana sukuk kam ge. Boha ale. Ya, asal ma marhosa ale. Ya, ngompung. Nah, kabar ale. Asal ma manggoluh ni noma i. Nongkan asal marhosa. Oh, asal ma manggoluh. Ada orang seperti itu. Bahkan di tongah-tongah ni kaum pemuda-pemudi juga banyak yang seperti ini, nggak ada visi sama sekali. Sehingga tidurnya jam 1 pagi, bangunnya jam 10 siang. Pagi do tongah itu. Nggak ada visi sama sekali. Mari bangun visimu dengan misi yang Anda mau lakukan di tongah-tongah ni goluh on. Naha ma laho marbuah visita ai, anggo misita on pe lang boi horjahon hita. Dos ma ai songon aha ge, anggo i hutanta ge, Pak Wakil, anggo ipasampakkon aha ge, hayu gadung, tubu do da. Asal ipasampakkon, tubu. Tapi asal tubu, lang marbuah. Lang adong anggo marbuah ai da. Tapi ramos, anggo jadi sayur memang mantap ma ai. Anggo i sayur ai, wo, jengis-jengis sayur, i sayur ibaen homa ikan teri, ibaen pote, jengkol dan segala macam, makin enak ma ai. Asal tubu, halani memang nggak ada visi di sana, pokoknya sampakkon huji. Na mahua, mahua. Tubu jenges, tapi lang marbuah, lang berdampak. Tapi anggo hayu gadung na isuan jenges, jenges do marbuah ai, karena ada visi di sana. Ase marbuah on ipupuk ma, ikahua ma, ibaen ma na terbaik. Na ija do hita Bapa Inang, hayu gadung na ija do hita sonari. Hayu gadung na asal ipasampakkon do, tongon, tubuh do, ai ma na idokkon ai nongkan, na ihatahon ai nongkan, asal ma manggoluh. Ai ma ai. Kita tidak mau hidup orang Kristen menjadi hal yang seperti itu, asal ma manggoluh. Lang ai homa target ni visi ni Tuhan Yesus hubanta, asal manggoluh hita on, lang. Tapi manggoluh do humbani visi ai. Ai ma keselamatan na humbani Tuhan Yesus Kristus. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, teksta ibagas sadari on ipondos hubanta sebagai halak na porsaya untuk memiliki visi, janah mandalankon misi na sihol ipondos hubanta do humbani teksta on. Misita ai ma ihatahon bani teksta on, mambaritahon Ambilan na Madear hubani haganupan na tinompa. Itu misi kita hari ini. Naha do hita mangkorjahon on sonari Bapa Inang, hubani ganupan tinompa, songon na ibaen ididah si Maria, age pe bahat na lang porsaya. Hubani susian na dua ai, ibere hubani sidea tugas untuk memberitakan kepada yang lain. Janah ai ma tugasta sonari sebagai halak na porsaya, sebagai halak na domma mangidah bahwa memang Kristus sudah menang hari ini. Kita sudah merayakan Paskah, berarti kewajibanta sonari, tujuanta sonari ai ma naha ase goluhku boi bermisi i tongah-tongah ni goluhku marsada-sada. Pergilah. Inilah penugasan hubanta. On ma kemenangan yang berisi tanggung jawab dan tugas na maningon sihorjahononta Bapa Inang. Age pe, sahali nari age pe, dalam menjalankan misi on, ayat 15 ai tidak gampang. Ada tantangan, ada rintangan yang harus kita lalui. Ada tantangan dan rintangan yang harus kita lalui. Dan itu bukan datang dari luar. Misita on, kole aha pe misita sebagai orang percaya, misimu sebagai sintua, sebagai syamas, sebagai orang percaya, ada tantangan yang kita hadapi, ada rintangan, penghalang-penghalang yang kita hadapi. Sahali nari tidak datang dari luar, tapi datang dari dalam diri kita. Na parlobei isobut bani teksta on ai ma tantangan yang pertama adalah dari ayat 10. Yang bersedih dan menangis. Ada duka, ada luka di sana. Sehingga sapaan Tuhan Yesus bani Maria Magdalena bani Evangelium na legan aha do nini? Mase ham tangis, Inang? Mase ham tangis, Inang? Karena ini bisa merintangi kita, gabe rintangan banta untuk pergi memberitakan Injil, untuk menjadi misionaris yang hebat i tongah-tongah ni di mana pun kita berada hari ini. Mase ham tangis, Inang? Pertanyaan on mungkin mari kita renungkan hari ini. Kak Resti, na tingki ham parpudi tangis, terakhir tangis tahun on? Lang gabe tangis be? Maboi siluh gira sonai da. Ai pandita ulang tangis be, maboi siluhku ikuras sadokah ni on ini kan. Tapi ini pertanyaan bagi kita semua, tidak hanya kepada Kak Resti, tapi Na tiga ma ham terakhir tangis, Bapa Inang. Atau halani manonton film Indosiar pe ai, terserahlah. Iya. Atau halani aha pe ai. Tapi kapan kita terakhir menangis? Tapi hari ini Paskah on, ase ulang gabe kendala banta ai untuk bersaksi, ase ulang gabe kendala ai banta untuk bermisi, ase ulang gabe kendala ai banta untuk melayani. Hari ini Tuhan mau sapa kita. Ulang kam tangis. Ulang kam tangis. Nah, ulang kam tangis. Silih ini kan. Ulang ham tangis. Ai do sapaan ni Tuhan Yesus bani si Maria Magdalena, bani evangelium na legan. Na pertama hape na boi manggabe hambatan banta untuk menjalankan misi ini. Songon ayat 10 ai na isobut, ai ma sidea na marhoru anjaha tangis ai. Jadi hita haganupan, mari lanjutkan visi misi kita. Lanjutkan pelayananta hubani haganupan majelis jemaat. Tapi hari ini hilangkan semua horu ni uhur ampa iluh na mungkin bercucuran hari ini halani na masa on. Karena ada Tuhan na sirsir laho manasap haganupan iluhta ai. Marhite na menyapa hita. Mase ham tangis? Janah na mangihut, ulang ham tangis. Ulang tangis be inang. Ulang tangis be bapa. Ulang tangis be haganupan niombah nami. Domma monang hita, halani monang modal nangis. Ra do sonai, bahat do na monang hita do, tapi modal nangis. Itu otik tangis, itu otik tangis. Padahal bisa jadi hambatan banta untuk melaksanakan misi Tuhan di tonga-tonga di dunia on. Tantangan bukan dari luar tapi dari dalam. Kesedihan yang mendalam, luka yang mendalam, akar pahit yang mendalam. Sehingga Tuhan mau hapus itu melalui silang. Na paduahon tantangan, rintangan yang mungkin menghalangi kita ai ma ayat 14. Ketidakpercayaan pakon hengkeng ni uhur, ipinsang Tuhan Yesus do sidea bani panorang ai, sanggah mangan. Nah, ini menarik sekali nih, sanggah mangan. Ahu dingat do anggo podah ni orang tua, Bapa, anggo maminsang niombah, pinsang sanggah mangan. Anggo tu ahu martini ai. Tapi luar biasa do podah ni orang tua ai, maminsang sanggah mangan. Ai do na ipataridaskon Tuhan Yesus bani teksta on. Langko tu aha filosofi na terjadi ijai, tapi anggo sanggah mangan ma maminsang kan pasti marsahap pe lang boi gomosi ijai. Halani aha? Adong pamangan tong kan marisi. Marsahap pe lang boi karas, lang mungkin homa laho hita hu darat mambuat antuk-antuk, iya halani. Nah, baru martonggo homa, iya kan? Karena makan kan ada persekutuan di sana, persekutuan yang indah. Jadi anggo mangan nasiam holi, ijai pangkatahoni ma hata da. Iompok lah, anggo sanggah mangan do. Iya. Ai pas sanggah mangan, tapi lang ai na gabe poin ni, lang ai gabe poin ni. Itu hanya sekedar pengingat banta. Poin ni ai ma ipinsang Tuhan Yesus do bahwa tantangan dari luar ai ma, ase lang boi mardalan misi on ai ma anggo adong ketidakpercayaan pakon hengkeng ni uhur, sijogal rungkung. Nah, ma tongon hita laho bermisi, mengabarkan ini kalau kita sendiri tidak percaya. Nah, ma hita laho mengabarkan Injil kalau memang kita sendiri pun marhengkeng ni uhur. Nah, ma hita songon bani teksta on, Bapa Inang, iusir sidea ma sibolis nini kan. Hape hita pe gati do sibolis on memang. Ya, itu yang terjadi dalam hidup kita. Nah, do hita laho manangkapi ulok, isobut bani teksta on kan. Ijomputi sidea ma ulok. Hape hita gati manguloki. Ya kan, itu semua padanan katanya na boi ibuat hanami do hubani teksta on. Nah, do hita anggo laho pamalumkon na boritan, hape hita pe boritan do. Pikiranta boritan, uhurta boritan, hati kita juga sakit, semua sakit. Bagaimana kita mau menyembuhkan orang lain? Itu kan menjadi tantangan banta. Artinya aha? Bahwa hambatan, rintangan, tantangan untuk bermisi ini bukan dari luar, tapi kebanyakan dari dalam diri kita. Lalu manjomput ulok ni, kan hape hita pe gati do manguloki, ya manguloki do tong, lang tarpajongjong homa, so dia ma ulok, dia tarpajongjong ulok. Ya kan? Pamalumkon na boritan ini kan padahal kita masih sakit. Masih sakit. Dan ini yang banyak terjadi tonga-tonga ni pargoluhonta. Halani Bapa Inang, sahebat-hebat ni pisinta, tanpa menjauhkan, mangambuhkon haganupan penghalang-penghalang ai, semuanya akan menjadi mimpi. Di atas kertas itu semua. Sehebat apapun visinta tentang pelayanan on, tentang pekerjaan kita, tentang keluarga kita, anggo adong ketidakpercayaan, hengkeng ni uhur, dan rasa horu pakon tangis ai nongkan, semuanya hanya sebatas di angan-angan. Halani ai do bani teks sadari on, marhitei Paskahta sadari on, ipargogoi hita untuk melawan berbagai macam kesedihan, atau aha pe mambaen hita sedih bani goluh on, untuk bisa tampil sebagai pemenang. Ipargogohi Tuhan Yesus do hita untuk melawan, menaklukkan ketidakpercayaan kita ampa hengkeng ni uhurta, ase boi das hita hubani sada titik, porsaya hubani Yesus yang sudah bangkit. Sintong do domma puho Ia. Parpuhoon ni Tuhan Yesus berisi misi yang harus kita jalankan di tongah-tongah ni dunia on. Kuasa kebangkitan ai ma mengubah dan meluruskan kembali visi dan misi kita di tongah-tongah ni dunia on. Ase hubanta haganupan, age nasiam na dong ni rumah, sai ipargogohi Tuhan ma hita haganupan laho mangambilankon Ambilan Na Madear hubani sab dunia on. Itulah missio Dei. Ai ma misinta bani panorang on, Bapa Inang. Janah porsaya ma hita, Tuhan akan memperlengkapi kita. Porsaya ma nasiam hubani hasoman nami majelis jemaat, bahwa sintua dan syamas yang melaksanakan pilihan. Porsaya ma ham bahwa kebangkitan Kristus hari ini menjanjikan bahwa Tuhan akan memperlengkapi kita. Ulang ham biar nini halak Karo, jangan takut, jangan sangsi. Halani misi na sihol idalankon kita bukan mission impossible, tapi sebuah misi I am possible. Saya bisa. Halani Tuhan mampargogohi au. Halani ai tetap kita bangun visi kita, jangan bunuh visimu. Halani Amsal 29 ayat 18 mangkatahon, di mana tidak ada visi, umat pun akan binasa. Tapi ketika kita berpegang kepada visi, kita akan bahagia. Ase dalankon kita ma, Bapa Inang, visi ai, pakon mari kita bermisi untuk melaksanakan haganupan aha na irosuhkon Tuhan hubanta, ase boi tongon-tongon i tongah-tongah ni perayaan Paskahta bani panorang on, benar-benar hidup kita seturut dengan firman Tuhan, menjadi orang-orang yang memiliki visi dan misi yang benar. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami ni surga, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Gabe boi lambin isadari hanami hajongjongan nami. Aha tongon tugas ampa tanggung jawab nami, Tuhan, pasca perayaan Paskah. Boi ididah hanami sonaha pambahenan-Mu na luar biasa penuh keajaiban, manaluhon hamatean, janah in ma gabe jaminan hamonangan nami, jaminan kebangkitan nami. Halani Tuhan, ajari Ham hanami haganupan, ase boi bersaksi pasal aha na domma ipatalar Ham bannami. Ase bermisi hanami, Tuhan, laho patalarhon kuasa kebangkitan na humba-Mu, na ijalo, ididah janah iahapkon hanami bani panorang on. Pargogohi Ham hanami haganupan, Tuhan, ase bani na mandalankon visi misi on, totap hanami mangindo pangurupion ampa gogo na humba-Mu. Ase andohar, Tuhan, on ma na gabe prioritas nami, fokus nami, ase i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami on, kemenangan Kristus menjadi andalan nami. Kemenangan Kristus gabe visi nami i tongah-tongah ni dunia on, bahkan i tongah-tongah ni pargoluhon nami siganup ari. Tonduy Na Pansing ma, Tuhan, na mangajari hanami haganupan, ase ulang hanami on jadi pribadi-pribadi yang membunuh visi kami, tapi ibangun hanami ma in, Tuhan, melalui misi, melalui tindakan-tindakan sekecil apapun, sonaha ase boi das hanami hubani sura-sura nami, hubani cita-cita nami, domu hubani harosuh-Mu ampa rencana nami. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak, janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, puji-pujian pakon tarima kasih do talup sombahkonon nami hu Bamu halani marhitei idop ni uhurMu, itubuhkon Ham hanami paduahalihon humbani hagoluhan na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis, hamatean pakon nagori toruh. Na mangelek ma hanami hu Bamu, Ase pargogoi Ham ma hanami laho mangkagoluhkon hamonanganmu in. In ma homa na patotapkon uhurnami laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi bani ganup ari-ari ni goluhnami. Maidop ma uhurmu, balosi Ham ma tonggonami on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, sihongkop hanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Salam sehat. Habis berdoa. Lagu simal, simal. Ya, apa tadi yang terakhir itu? Selamat Paskah ma hubanta haganup. Sonai ma hubani orang tua nami na i rumah live streaming. Selamat Paskah ma hubanta haganup. Amin, selamat Paskah. Jadi tugah-tugah pangindo hubani niombah nami na sihol marguru. Unang lupa panorang ni holi jam 1 adong pertemuan na marguru, orang tua pakon PHMJ. Jadi lewat Zoom dimulai jam 1 siang tene. Jadi ai ma tugah-tugah, janah anggo adong dope jemaat nami na lape mandaftar, ibere nai dope panorang sampai jam 1. Jadi anggo adong dope na sihol marguru, boi dope ikirim hubennami fotokopi surat baptis. Jadi ai ma tugah-tugah, patar minggu tutunan masuk hita jam 6 sore tene. Jadi ai ma tugah-tugah. Tarima kasih ma hubanta haganup.